Kardom kadukawe Karbitish 2.0 YouTube channel long kilangara do an panstame la pen pini nali tumhana ke than ponji la bangke online pen Aadhaar card la pen bank account kosonsi kiling nengzima la sopot haksinang than pachini ponikpo la pen nali tum stame chini iglo Aadhaar card pen bank account jong si ling awi polote government pen kelong atangka an ason bangke ali la bangke nali tum stame long dunde mate ekona long stame nang jangege urunadoi atangka punon PM Kisan punon la pen hemso punon la pen kapre ga son government hin pen la benefit mate ali ki long dun anatangka la bangke long dun ige la sinon bangke koson si online pen la Aadhaar la pen bank account kining ningjima la so protak chethan ponona nalitum functioning reglo nalitum la so YouTube channel subscribe iko la pen videos tamen nalitum share poniko tangte non pathiek pen lang ponona la pen chethan ponona tangte non pathiek pen chethan pononang la pen lang pononang Aadhaar la pen bank account koson si online pen kiling nengzima la pen nang litum Aadhaar non kopia bank pen si link doma avema la so putak stame la so website long pen litum lang ponik melo la pen la so website mate la so portal link nili video la comment box long stame nili hodak pi ko kalipul de nalitum description on lang iko hodak stame nalitum link bangke long ponik po la pen hola so link long berlo polote nalitum a mobile long stame non nalitum la screen long ke thek pon long la so teng nalitum a mobile long stame arjan la bangke thek pon long ikpo la pen pinang an nalitum ladak pen futures long pon exi la pen kupipiason ma details tame nalitum ladak pen lang long ikpo la pen puthot nalitum la so website long pen nalitum la bangke non nalitum Aadhaar la pen bank account ko so bank account se Aadhaar card pen ki link tang ke doma avema la so puthak stame la so a website long pen lang ponik me la pen Aadhaar la pen bank account jong si link avelang pulte nalitum link ponik me ki link ji afan pulotang te nalitum la dak pen option long ponik je ki cheng si la bangke dak pen product lo la pen consumer la pen media la pen TXN mate NXT vintage la pen developers business as option long ponik ji ki cheng si nalitum consumer long le nalitum ber ponigon consumer pulotang te nalitum la thek long ji nilila hingpon ikchen lo la consumer long ber iko consumer long ber iglo pulte nalitum ladak pen puthot option long pontlang UPI complaint la pen other product complaint la pen ATM locator check your NETC fastag status la pen digisati.info la pen ason thak da pen puthot option long pon exi Bharat Aadhaar seeding enabler mate BASEBS la son da ke tok thek longji nalitum ladak pen keber pon nangji la bangke la kijutsi la Bharat Aadhaar seeding enabler la sodim si nalitum bernang po la sodim ber pon lo pulotangte puthot dak page bang loading thuik po nalitum la screen along ke thek pon long ateng la pen puthot nalitum la dak pen thek pon longji NPCI ahin pelom mate National Payments Corporation of India la pen welcome to Bharat Aadhaar seeding enabler nalitum la dak pen thek pon long exi la pen details nalitum la dak ke tok lang ponigon la penon ke cheng si la bang ke nalitum Aadhaar pen ko so bank account se kiling doma la ke check ji aphan nalitum la 3 line long bet nangpo la po kung ana dui la 3 line long ber ik det pen phi puthon nalitum dak pen option bang long pon tupo home la pen Aadhaar seeding service status la pen Aadhaar mapped status la sondoji nalitum dak pen ke ber ponangji la bang ke la Aadhaar mapped status long nalitum ber igon Aadhaar mapped status long nalitum ber pon ik det pen phi la bangke non nalitum abenge kon Aadhaar card pen link duma vema la kilang ji mate kilang nang ji a process lo ki cheng sinalitum Aadhaar number dak ber ponang po la box ke thom du ji la so box ke thom along nalitum da 4 digit la pen da 4 digit nalitum ber nang po la ber pon ik de pen phi puthon nalitum la captcha theklong ji la so captcha bang nalitum a mobile long sta make up rek ji hola dak ke duwa teng nalitum la enter about captcha podim nalitum ber ponigon dak ber ik det pen phi puthot nalitum ke ber thunang lang la dak do thulang la ber
check status po theklong ji nalitum la theklong ji check status along ber nang po ber lo polte nalitum a bank account pen mate aadhar card pen kolso bank account si kiling ma la so details nalitum lang long ikpo ni lista me nalitum han nampik lang pon ikpo Aadhaar number la pen captcha ber ponik elo pulte nalitum la check status along berik nang po check status long berik date pen phi puthot aadhar card pen kiling a mobile a number along otp nang le exi hala so otp ba nalitum la enter otp pudu ji la so box long nalitum ber ponang po ni lista me dak otp bang ber ponik po ber ponik det ben phi nalitum la submit theklongji la submit adim nalitum ber nang po submit along ber pon lo pulo tangte nalitum aadhar labang so bank account pen sikiling ma la so details manalitum dak nang klang ekpo nalitum dak theklongji details la labang ke aadhar la last 4 digit nalitum thek pon long po la pen mapping status labang ke enable la for DBT nili dak kiling tang sidolo DBT pulo tang de labang ke nalitum chini ikpo urunadoy atang ka pen chenglok urunadoy atang ka la pen PM Kisan atang ka la pen hemso punon job card punon ajat punon la DBT ahin pension si thabom lo mate direct benefit transfer lo la sidak enable sidak ke dotang lo labang ke ching dak pura link tang lo nalitum dak theklong je lapen last update nalitum dak thek ponong po command to earn is dak update ma labang ke lapen mandate play customer consent status ata yes dak dolo nalitum dak thek pon long ek thai po lapen non la so aadhar labang ke nili aadhar labang ke bank account pen ke link tang si do eklo jong si link avi pulte ko son si ki link nang jima la so process lang ponona same process lo nalitum la 3 line theklong je la sodium si ber nang po la sodium ber ek det pen phi puthot na litum dak pen thek pon thulong ji aadhar shading pudu ji la sodium si na litum ber nang po aadhar shading long ber pon ek det pen do you want to change the service na litum yes put dak ber pon ek nang po ke cheng si na litum dak pen aadhar sonalam puthot la dak pen la aadhar la bangke na litum shading tangjong sidu pulote link tangjong sidu pulote puthot link ledeji pustame ladak pen nalitum option long pon exi isi bangke setting la pen isi bangke desetting punalitum dak theklongji desetting pulte la bangke nalitum non killing voice tame la bang link ledet pu ki chengsi killing ji afan la bangke nalitum ladak pen aadhar number ber pon ignak pu 4 digit mo ke ber pon ason lo nilina ke thana son lo na pen request for nalitum dak pen setting ma mate desetting ma nalitum jong se link ji pulte la setting pu option si nalitum select na pu la pen select det pen aphi puthot dak nalitum bank bank bangke dak pen ingwai ponang po dak select bank long ber pon ik det pen aphi puthot dak pen bank details la bangke nalitum long pon ik po bank details la bangke copy pia bank sila dak ke doma la so details nalitum thek pon long exi la pen sonalam dak banks bangke nilina pik lang pon tu po la pen sonalam dak pena an dak banks la kenon Edpon ik elang ke Edpon labang kenalitum dak theklongji Andhra Pradesh Gramin Vikas Bank lapen Andhra Pragati Gramin Bank Arunachal Pradesh Rural Bank Bank of Baroda Bank of India Bank of Maharashtra Canara Bank Central Bank of India Chhattisgarh Rajya Gramin Bank son dak dak Indian Bank Indian Observers Bank lapen Karnataka Vikas Bank Meghalaya Rural Bank Mizoram Rural Bank Nagaland Rural Bank Punjab and State Bank lason data Punjab National Bank lason data dak pen ana bank nang litum thek ton longi Union Bank of India lapen dak du ulang lapen putho dak option kilong pon pe labang ke non ilitum kayuswam Assam Gramin lapen SBI fan bang la so bank la hinia bank bang non dak non ko la so a website long at pon pe la se la ta at pon da prang pon la so website labang ke puthot non akimisi kang pupon NPCI hin pensi mate National Payments Corporation of India hin pensi asedak kidu ana bank la bank nalitum longjong sidu pulte nalitum link le lang pulte la bank nalitum online pens tame link me po jong si Assam Gramin la pen State Bank pulte la bank non da online killing ponja future la bank pi pon pela stame der delo lata non update tupo morning
morning molom pen morning January first week ba second week molom pen ate alang litum etpon pulo la hello pinila so process mate la Aadhaar pen bank account killing nang ji a process nang than pon bala bangke la anchorlo la se la son update na litum kilong ver je phan pulo tangte la so YouTube channel la bangke na litum subscribe ingon to change your